gen ko basta ko mami ko nota kalfa ma jayere ni mami jigina kena masabe ke to ko jume iku nga wola ko na ne fino furu re fembe absega na ne fino foi la foke sona kan kenla et puis kan ne falen chewere la meta no soroy fo ba yira na ka bo fe ka temenga ni kuma fitin doron foli ni kuma fitin me fe ka mbura musi non na la so ou ben fendini non fembe dobi awa me fe ka yi na la so non fo mfi fi meta yira la fi ko so kosa ok bashite ni dogoke kon be sebela aka ko serege na be kulene la fana chenere la akadni na be kulene la gonyo to no gafu tabarkala idangan foy ne boto fle no sere blasra la sansa nani zaro de be no fe ne bala de fo ka bolen mondo e itaka Zara uruna niga te korom sude ya chelo noske ni mi menyo vesa no nasia awo na korom su yi nyogon kumbe gafu nos korom su e mfo yana ayi ma juguma fay ko ma doore fay we muna do woni be sebela aka sebeke na te sebere fanala ay wa kana na ke iga noro lamba inta nyogona da ko abi bolo we ko jugu chenu nunga ko tea gafu gudi da wanda bali bano ki da bali bamuna ko ngona libi gasano sko ina to ko bodena ke mo do forani ina noska ne da wanda bali bana mo gote mo ko kuma bela me koy l'essentiel ki aki furu doro ri ga gene na ifu akoto bi nyana bo yame bengali yere oduna ni botoni na bena amate soro sanfe atrás on nos divino amanga lo vula katoche ha muya nya la damage tin se go flo bengali bolo ngoni skili mi kale ma kono do interum su para biga fare asane mo ko be tani ni kamile ngoro ma ko muni kara mo ko be tani che ma horo fa amata bengali ça va ko kay no Rajide kan meni bi iga ko kay Zara nera mo milo oh bengali kita temelo kana ne ko men kare kono ko ngani la jogi no min la yana o mai be kan swida ibe yala no fera mungera yo membolo o be muneko Zara ne mo go revila bengali ti la me mo go bila so wali kana ger ay bengali bengali ay bengali e kan bossa Zara ki josa ay mo go grand sa mo ko kate kumi fe jago ate kuma fere ube ne bo do jago ibina buga go parce que ka go kate kumi fe ay me akana la me fo do we ndu me kele finyana ndogani kusigi kele ali kana magala ko to e fe ko o ma jago ade fe na nga tagare no
Mibla. Déjà? Oui, tiens. Ma frère tu dois la voir. Non. Oui. Et nous on peut n'aller au Mali, nous on va comment banner. Non, quand la présidente a fait ma hoka voilà. Alors do ni grand sœur fait grand sœur kuma chama ne fonyene. Conseil au dia ne ga mangu vraiment ngibe no ne kan ya kunya na wotli flyna. Ya ngata et puis ya bi yakli to la ngata grand sœur fait fana quoi. Il a présenté là haut. C'était la bonne. Nous d'aller les l'arrêt. Oui, non, mais tu présenté là. À tout à l'heure. Non, mais on va marquer. OK. À tout à l'heure. Mo bila sabali yang kana ger ay bengal Zara e kama ngani bengal i jofa ay bengal e ngani bossa Zara e ki josa ay mo ko grand sœur mais na ko ka te kumi fe jago te kuma fere ube ne bo do jago ibina bu ko parce que ka ko ka te kumi fe ay mais akana la me fo do we ndu me kele finyana ndogoni kusigi kele ali kana magala ko to e fe ko o ma jago de fe na nga tagare no Jone bi gane wi. Bengan. Ça va. grand sœur Tan ni. Basidi. Jo me shaitan. Bengali. Somo be. Madu. Basidi. Kor basiti. Alhamdulillah. E kle gandre de kana fi ali mawili. O kadi. Idu ye balle kana ne fi no. Mani de yere nyada ketu manja. grand sœur boro problème mu ya Zarago problème Zarago de Zarago to godi. depuis ne tarika kuma fo Zara e fo 6 années Zara ma bembre ma wula te téléphone ta metu fi ba da so fo ma comme so fo ne ba da so fo ma Ne do kuma fi na ka prepare la tigi. ni ko sugu peke ante ka se ga nyoy problème dum be sur la ri no fe ere gra fembe problème anu nga solution ya Zara ko ganyina bore sinon ne kon me mo nyini wodi grand sœur Bengali. Ne do ya fi na depuis kuma damne woni be ta kuma fo Zara nyana. Ni kana to ka kele. E fana masi kuma foto ko la de ne ma dago ni be kama. Mais grand sœur kuma fo ne tukumna ne fana dusu boraro ne entan dusu fe kata Zara ko kala mo ko wore ma wule téléphone na te soro me tu fi abada so ko ma ko so fana ba da so ko ma ne ga ko kunte sika pmeni sora o tende soro edu andu me frère ke ango ke pour que Zara ko ganyina bore grand sœur adun soro le no fe e ga dungoni ga fe le gra so ne Zara kel Bengali eda Bengali dum boran cigi goro na foro ko balama ke kilim mene bulu no ye e fene kuma kan ne mani ko ne ga din soro ko ye ka furusa Bengali i boran cigi goro re na foro balama ke kilim mene fe o fana bolen flene jigi koroni ko musoko ne ga demo de gara sababu yake ka furugo bali Bengali boran cigi goro re grand sœur me mu fina kasi te solution mu il veut faire que au cas pour que ne ga Zara ko wa se ganyina bo mo re ni fe Bengali ni e fene kuma ga ne ma na foro ko jigi kele menela balma ke kele mi mene fe kono fo nyogon kele mi mene bulu o e Bengali e fene de bolen flene jigi koro ka sababu ke musuku yi ala ne ga dengo kera deguye koyi ne ga dengo kera deguye berema ala abarka alai